Sebelum kalian nonton video ini, alangkah baiknya kalian subscribe dulu channel ini, guys. Dengan mensubscribe channel ini, artinya kalian mendukung channel ini untuk bisa lebih maju lagi, guys. Datang dan jajak, sekarang tengok. Ini mojek, guys. Wah, ayam cik dah siko. Rajin-rajin lah. Ini, guys. Jadi lah. Cek, guys. Mudah-mudahan banyak sewa hari ini. Deh, jua ka pulang ko yo? Pasan ojek online se lah, nak. Indak lamo lo ko lah ojek online tu tibo ko, eh. Cuman saya nggak mesan becak. Pesan tadi. Ya, abang ojek aja. Enggak, saya nggak pesan becak, saya pesan ojek, nggak becak ya. Iya, ini ojek online, Dek. Saya nggak, Iya, dia pesan tadi. Saya nggak mau naik itu. Iya, dia pesan tadi. Masa iya dari jauh-jauh pakai ini pulangnya? Saya cancel aja lah. Ya lah, kalau itu. Jadi, Deh, jua ka pulang kini ancaknyo yo. Ini ado ojek online di siko ko lah. Cak cari se lu, nak. Ha, ado ah. Ojek online. Ciek lo nyo. Tapi ndak baa doh. Bia capek pulang. Pasan se lah ciek lu, nak. Ha, tadi rasa dia, Dek. Ni tadi lagi dia. Emang nggak ada ojek yang lain ya? Eh, jadi lu naik ojek kok. Nggak apa-apa. Duh, sebenarnya saya malu ya naik becak ini. Kenapa harus malu, Dek? Ya iyalah, masa iya orang perantauan pulangnya naik becak? Ndak harus malu, Dek. Alah, kau malu-malu di kampuang awak sorang, Dek. Ya, mau ditaruh di mana muka saya? Di muka lah, Dek. Kalau Dek, nggak mungkin di dada, Dek. Ih, dasar otak mesum. Bukan mesum, kan iya, Dek, tu. Dari mana, Dek? Itu dari Batam. Lamo tu. Di pinggir ya, Bang? Di mana? Pinggir. Oh, itu rumahnya. Masuk aja ke dalam. Oh, kok. Berapa, Bang? 5.000, Dek. Oh, 5.000 doang. Iya. Nih. Makasih. Eh, ndak ado pitih pas lah, Dek. Ambil aja kembaliannya. Eh, elok adiak ko leh. Sini, Dek. Dah rancak elok lah. Oh, iko rumah. Cik, dari situ ni. Sini, Dek. Kak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, baru lah pulang saya. Itulah, Yah, ndak siro di rantau urang tu kironyo doh. Ndak salamak awak di kampuang ko doh. Alun sampai sabulan lai, lah takana di kampuang lai. Baa lai, taragak samo Ayah mah. Oh iyo, Yah. Lah rancak lo kampuang kini, Yah. Lah ado lo ojek-ojek kini. Sajak itu ditingga tu lah mulai rancak kini tu mah. Ah, ojek online yo ciek tu nah tu. Abah kiro-kiro lai ndak ado nyo gaduah-gaduah tu bah di jalan tadi. Lai ndak doh. Ibu ma, Yah? Ah, ibu lai di balakang. Kalau tadi ibu balakang tu lah. Sabulan baru lalok marantau kan. Rantau saro ka ma lo anak ko. Zaman kini je lah banyak nan babeda. Lah panik lah. Kama ka dicari karajo anak ko ni. Kamudian kalau bisa. Eh, ha. Ah, siko mah, Bang. Ni puas dah cari, Bang, puas deh. Weh, sanang lo diam mano? Bahagia lo aja, Pak, kan? Eh, iyo, Bang, ah. Lamak ojek tadi ni. Mak marah. Rancak ni sudah pai raung ko. Cewek sewa deh sari tadi. Tidak. Sabanta ko, ah? Iyo, sabanta ko, ah. Baru dan cewek ado ko. Cewek dari ma? Nyo pulang marantau tu. Biaso dak pernah pek cewek deh. Entah, cewek. Ah, kocak. Itulah basonyo, basonyo cak ngecek keren ni. Itulah. Iyo. Masa tu di ma, eh? Ma, sabarang tu, Bang. Lai kecek siko, eh. Dari ma nyo? Ndak, dulu suruh nampak cewek rancak sabarang dah. Eh, nyo dokter lagi nang dah. Eh, nyo dari rantau, nyo pulang rantau tu. Serius, eh? Iyo, serius. Dah, dapek lah nomor dah. Eh, sempat minta tadi nyo, tagak nak pulang nyo lah, malu dia becak tu, agak awak pancang saya lah. Eh, nak, cang kecek-kecek kan apak nak, apo, cewek nak. Tapi macam apak ni tu, asal je. Tak elok nampak cewek rancak tu lah. Wah, ni marasai aku nak, payah aku nak. Nyo, biasonyo nyo mojek aku nak. Oh, iyo. Nak itu nak. Dah, saya dah. Awak sama dulu lah. Aman. Iyo, nah. Siap, dulu, ada ni. Ah, itu sudah gampang, ah. Siap lah, siap lah. Ha. Sapi dong. Ah, ikut lah. Ambil lah kopi ni, Cak. Pian lah. Ah, dia buat traktir, Bang. Ah, siap lah. Lagi hati sanang lah. Bilo angkek lai? Karena bisiak, Bang. Cinta mah tu. Dah, cuma dua ke. Tak mau, cik kan, awak cek-cek, nyo tes sakit, bawa kena. Lamak su kopi dang kini, mano? Iyo lah. Lamo itu. Lagi lah kopi, Bang, siap, ah. Belum, belum. Lamo apo kopi, Bang? Cak dapek cek-cek macam tu. Sakali tu dapek lah nyo. Salamo lah, lamo cek ko sakali tu dapek lah nyo. Oh, lah. Siap lah. Lai ado respon dalam video-video, ah. Wek urang, Bang. Nyo se malu naiak ucap, Bang. Baa caro maulah cewek, Bang, pandai deh, ciek. Cewek aku nu, ah. Ha. Sarik-sarik murah lah sekolah, ah. Sarik-sarik murah baa lah maksud Bang? Nyo ni ko, ah. Ha. Punyo ka Bang ma cewek dulu. Ha. Di ma rumahnyo. Ha. Beko Bang maulah untuak tino, ah. Beko ni nanti abang, Bang. Ih, nyo beko nyo kecek salah. Bang, awak yo tagak ka Bang, Bang, cek. Nyo itu se beko tino lai. Jadi Bang perantara. Iyo, tanang se lah. Itu Bang dia awak kah? Indak. Serius? Serius nah. Ha, dia awak tahu, Bang. Ha, tunjuk rumahnyo lu. Ha. Ha, di ma rumahnyo tu kan. Ha. Ha, ma bantuak uranggnyo. Ha. Tu, ha, tu bantuak urang, Bang, ha. Ha, bia Bang maulah beko. Anu ojek-ojek tu lah, mau barasiah tu ko. Tu Bang, caro Bang masaknyo tu aja lah. Tanang se lah. Eh. Tu pangalaman Bang dah. Iyo lah. Aman se tu. Aman. Siap. Siap angkek lagi kan? Ah, deh, siap awak dah channel tiga-tiga situ nah. Ha. Buat tahu siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siro di rantau urang tu kironyo doh. Ndak salamak awak di kampuang ko doh. Alun sampai sabulan lai, takana di kampuang lai. Baa lai, taragak samo ayah mah. Oh, tu cari karajo se di rumah lai. Iyo, di siko se iduik lai, Yah. Video. Apo video?